Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Si mulepanga ama constitution ya bushiru file jama mukasanga ati no ballot paper yosi ushenga watuka nenserero charakwafwa twalima kyakuchinja constitution tapalya yo constitution mulechinja tulefa okubomfya constitution yakwasata yo constitution mulechinja muilame nokuilama bashetani mwe bapompo mushibira nsala insele shikakutwala kwisa kyalipwa balya no more sike Aya, no more eh? Balya balya isieo isieo kwi kwi isieo kwi mwabula basike oko mwabatwala oko mwamukubapera mu secretary general ubutungulushi bakwata bulya bubenga bapera mu secretary general you see mwilachinja constitution constitution ndefwaikwa yakwasata nga mwachinja fe constitution mubike mwe fyenu fikajama no ballot paper you see iwo mwana kwati chama America munene munove eh, nalisela ah, bashetani kulo nshasukana mwe mabrokers nda bamuninani nabaluba nabaluba nga mwakonka sana ero kwali ama election muma last fedi dali nedidi aba Edgar Lungu lila I remember kwati balisira balisafikira na council ifi fya palatio kuleta maasset shani kuta declare lelo lo baise balande bamuninani achikuleta maasset eh tulefwa abachite prove filya info yakwa Albert Kasongo ni nani waiteye bantu balilandira chi eh nalimona mm. Tulefwa abakalande bakebe chalo ifo na pita twaikale pofi pantu abantu balifwile munshile sha pisana pisana so balabonsa balefwe munshile sha pisana pisana tulefwa twambe kuta investigate ifo na CIA cha America so tulefwa abamuninane bakebe chalo usheura Albert afwile shani Kasongo eh tulefwa abakalande na ifota twaikali pofi kaina balefwa abeshi ba ma assets umuntu ali bombe state ali kuti waisalandera tulefwa atedikira ma assets eh ala lulufimbiro oluno lupato olu lufimbira no lupato olu so bamunina ne bebe chalo fo uri umuntu bendo afwire Albert Kasongo pan family yako yashara mufiramba ne bilandu bali bali 35 eh tulefwa na ama account ala bakwetera tumure fo yapwira kwito kuli ba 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 ba, ba mumjama ijakaza tulefwa bakebe chalo tulefwa tumonene milando fo shapwire shira idanze not 50 count yari kwa 50 shani ama account yari takwabe milando kusapo pa mkumwa purukutu kwati nishi so tulefwa abakebe chalo banyu doni and then ta investigate ama cases ya tulefwa tuishi fo yapwire ama cases ya fact wese join PF tulefwa tuishi ama cases fo yapwire twali kwa temilando no ishi banofu shapwe milando ama account yonse la cha kwito tulefwa tuishi bero lero ambe kulala ndati ama assets umuntu ambe kulanda pa ma assets bali shibe milando bakwata balya lero bese mkulanda pa ma assets e pano tuli tulefirira mu nsinga nga chakwati bamba fe kula sama sama ukula suka suka ukweba amazambia nikuta intimidate abale abaleteke chalo tuleva asuka naye tulefwa tuishi Albert Kasongo fo afwire ba witness muri la case ni bani Eh, ero witness barakaka nga urebe pa abantu bantu tulefo atu na ifona tukwata ama interest muri lila kesi ila tulefo atuishibe eh ama forgery fyonse shile mina ndisha ama forgery shila techirufa tayari shila abatwere twere shilya so tulefo atuishibe nombapa eh these are politics ama politics te abana politics te abana lera tumona kwa tulifo twalishishita so onse fe wambo kula chitata kibuteko afiro kuchitali branding ichipani so kumu kumu yazamo Eh, eh, echipani techi chibwere nokubwera kulalanda feke ale sapa liponsa te shani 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 awe fota fya bombe tatwaendelebo paliyo. Eh, natufilwa tatukwete manifesto lyonse fye kulaisa fye muma media pa social media ukulateya fye amafoni citeni identify ama places. Eh. Kita record iwe baposa nga baba ku State House chikabasha. Eh, abali mu post balanda na president bapuposta bacita forwarded. Ah. Eh, church nantumina phone. Usho umuntu kuti aba trust future bamunina ne sure. Awe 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 awe. Bamunina ne tatwaendelemo ifo balelande fya ma asset ifo balabeko fye. Balabeko fye bamunina ne fya ma asset ifo balabeko fye. Kuchita fye rebranding ni chipani. Lelo tulefa tukeshibe ne milandu fo shapwa shile shonse ama kwito. Pakuti bese ba join PF. Eh, pantu bali bapere milandu sana shile. Tulefa tuishibe fo shapwile shile milandu. Yesu okay nakweba elo ngomfika kumfwefye kokalande pali ba boss elo kuno kopa beto okolesa konse balelanda konga waisha twalifulungana bakopa belt wilangala kuli ba boss imwe misula shenu imwe mwalengela ti chipani chiponi mwaleuma abantu imwe mwalechusha na ba UPND imwe nimwale bachusha that's why balechita nefine fya kuchita chita nimwe fyonse mulelenga kuti balebwesha ama revenge talinga mwali bwino kuti tabalebwesha ama revenge ku bantu. Elo muleakulanga mwana otubwalo twabo mwamo pa social media eh ngwe ngwe mwempe imwe mwone nyofo mwone kata mwakwata na pakulala mwikala mukomboni ulelanda pali ba boss fo no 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 masampa masampa ni bale mengesa muvotera kunani abenga muvotera convention abaka muvotera ni banani idiot ura muntu ali bachildish ali kutuka muchipani aputuka bajoina UPND babwera kumulandi wansara nga mwakung'anda mwamukulo tubwalina tumulani bamipera ati otampeni kutuka echipani mule chitataki ataki iwe iwe Mr. Fionono iwe tukakutula ngole angala iwe kongole fo kwa ati chipani chikapalangane ngatowa kwa chipani chakapalangane. You are very correct, my leader. If today you were to call for a Zambian meeting where all the Zambians would be in one place, maybe in one stadium, all the citizens of this nation, naturally 10 million, naturally Tongai, then you ask them to say, how many of you are happy with your votes? How many of you are saying, me, I'm very happy, I voted, the government is doing this for me, the government is doing this for me. How many of you are happy? If you count even 1,000 votes, then it is out of God's grace. Many people are not happy. And if you were to ask them to say, how many of you would want to go back and say, vote yangu amundipe, aumbe ajohebe vote yangu. If you count even 1,000 votes remaining, it will be by the grace of God. Because what people expected is not there on the ground. In many areas, people are crying. In many areas, people are crying. We thought by now life will improve to a certain level. It has not happened. What are we seeing? Every day prices are skyrocketing. What of a common person in the village? What of a common person in Shangombo now? What is their cry? What is the cry of a common man in Mbeza, a common man in Bwengwa? What is their cry? Food. There is no food. There was not enough fertilizers. Fertilizers they can't afford to buy. Now people are falling off FISP. What becomes of a common person in Mukwana Bwadia? What becomes of a common person in Ruapula? What becomes of a common person in Muchinga, in Petauke? People are crying else everywhere. People are crying. That's why we are saying the president should work on these things. Kujata mada abantu, it is killing people. Ukuikata pamala pa bantu, nishi mwaipa yechalo. Kugwira pa mimba ya bantu, nishi abo bantu wabapaya. If people cannot afford food to put in their mouth to eat, then it means people in that country are suffering. When you touch on food, you are touching on the lives of people. If the fertilizers will be provided enough of them, if seed will be provided enough of them, if people have enough food, you have less complaints, you have less headaches as a government. But when people have no food, they just know that you have a huge problem ahead. Because whatever you talk to, if you are talking to a hungry person, that hungry person will not listen, because a hungry person is an angry person. Kwa politician mwanji, a politician bamubeni. A politician bamubeni mwe bantu chibipa feka ili abaiche babepa pa mu Facebook apo bashara fe barerira nensala. Bashara nayo. So balala ndati ni ba PF. But ama politics efo yaba mwe bantu kulya ba politician bonse ico babela ama politics kulya just that kubepa abantu kwati walaisa ube senti tapabapo umuntu ukana impiya nangu idilu mwe bantu. Grace idilu nalisa kuti wakana takwaba ndicho walikwata the spirit of poverty shilye mpiya ah. Akalanda kuti tuba twaikalila eh, bashani eh, basha oh. Balelya amabizinesi yalepita ero mafia movie ya private jet ero former PF leader teta chite cha musango uyu te nabakwata shani namaka ya kukwata na private jet kwena Lesa nao politician nga nabachinja pantu Lesa ale alebasebanya one by one. But leti mbaseke ine nalitemwa impiya muntu wandi buchushi nshibufwaya spirit of poverty. Ah, pamoneka business kudonsa yana so udonsele icho chintu icho abulepo fifa pali efima stack nangu 10 abapele badeki na program ipo asende mpya shako kulya mchalo just that bashi promise batile yeyo takuli kulya ye takuli kulya ma politics kulya mchalo kumfwa bwino takwaba umuntu wapata impi yabo. Money is life. Money makes me happy. Kala ndafe kuba ichi. Awa siya wanu kwena. Ala kwa time 4 in 4 ndelanda. Bantu hii mfo ailandile before tafila pole kefi. Tifyo mule pishe filekeni. Tasenzele yaya. Awo filongo makwena vyashara. Nambanga balele kakai bonse. Awo mukalamba wandi bale ati apali winga abatemwa muli filefu bachita pantu techikateka kutumine foni mailo ayambo kwebe chalo achali ntumina foni ninshulefu ayenshi fimwe fintu ni security walanda na chama America fyonse kumonekera ku media walanda na ground fyonse fimpowo sana file support what type of leadership? What type of leadership? What kind of leadership? Nani? Kusaba president ifo file kapela na secretary general. Very stable. Ah, stable. Chama pakuba president. President fingi apokelela. Ba ZNS balachita report, ba OP balachita report, ba police balachita report. Yonse ma department. Konse pa kuma department, ku defense minister konse balachita report. Ero baisa abapela ku president. Tali chalo kona ike chalo. Ichalo kuchika chao na ikanga mwapela bali chalo. Pantu abakwete nkama. Pali ponse ni media, bena kuya pa media cho ni fine. Baile kumando kwa tuleta protest mwana wa fertilizer fisipu na amboku ya mapangomo. Nomba bekere fe mu Lusaka nga bafuma mu Lusaka ba ku Europe uko. Bafuma mu Lusaka ba ku Europe. Lero babwela chama asset. Bale ikala finish bata bae bele parapeni kwa dama election Lungu achita amend constitution bwangu bwangu atuwa kuvina fila panga ma asset Lungu alifiri lero bena bese bafichite kwena nangu kuti wasumina tulefwa milandu shida shapa tuleshivusha ila makeses yada tulachita piu yala makeses yali fula sana takwawa mtu inga wino kutekwa makeses 51 cases atakwito 51 cases atakwito tanya 57 cases hiyo hakwito tulefwa tuishi ba makeses yalefo yapwa number 1 tulefwa number 2 tulefwa tuishi iwe chichama nenjinga yakwashimoko bali kunyesha tawakwata na moto injinga eyanti njinga nje shime bachimenso nabwaomoresu amafuta fuseki subambi na banoko ndemu kwatsi neo banoko twale chibere shuko kalishe fyana fyobo wa butukoko ala iwe walishe fyana uko baba shop yapi urefa no kushita fye mashini baba shop urepita no mlandu wa 200 twale chibere shuko ala iwe 1981 mbale kushitira phone ya 1000 ninkwe bana phone ya ndina chite 27 pin urefu ankula ngeri seat phone ya 1000 bale kushita sore ponta twale chibere shuko kwini ala iwe namunga ndo mshakwata flora isapano yanda na ine mwe shetani mwe basuba ba polish pamenso imwe chimwakwatire chibere shifi ai mwaliba n'ekibeere kya mushani ai fya bupuba chakwata kibeere ki mulemona imwe tamwalingana n'omukashi wandi kyo namyeba tamwalingana n'omukashi wandi shwakuposa enshito kulalanda n'abantu abakwata ekibeere ki kya mutintamputi fya bupuba. Aya ema result ya bantu abakwata icibeleshi ca mutinta-mputi. Receiver umutinta-mputi kulanga ati ici cibeleshi wakwata ca mutinta-mputi. Abo baba ilyoko. Amahule ama slay queen yaleyasuka chama America. Amahule ama slay queen abanunka mushani uko baleyasuka chama America fyabupuba fyabula mano tamusamba na kusamba fyabupuba kusamba fe pamenso na bambi pamenso lesa kuli ino lechensa pono pono chama pono fya mumatako fyabupuba. Ichi chipani cha PF chafula ama slay queen teti chibwele. Mona kwati nakabiri kuisa mukutangana nokulamona mumatanta nakai oh, tiwarande thing kutangana nageni balemono akwe batyo babatuse mbindi ababatuse mbindi bakwati ama contract chaliya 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 echipanichi no more. Abo bantu bonse abashinguluka balungu abo no more. Amwechensa muleka fye chongo akulileni fye ulelila tabamucheba kukano menshi yalitika kale nomwise mukwati amano branding branding yose ashetani chomuntu ishaposa na mano kufipuba kubantu ashakwata mano ishiposa ko ini fimaule fima slay queen ishiposa ko mano bafyase chama pono chama pono nafyo osolana mushani uko fesa ku chama pono nyama kapoli from nowhere aisa kapoli from nowhere aisa tasukuisera mukanwa chama pono chama pono bashupiti bamakaka imwe bamulala kwa chena mabakonto muri mambwa imwe bapratakia mataka ya psrapia mia mataka ya mastronia kwa mataka ya mono mutrakia mutatakira mutanganda ya toko ya tomia posnani yako astrabia kyo kaka chama leko kupanga ifya musulomo ukula panga ukula kula batule kumfikisha manje ine twampera chance ine twalimipera chance ine mule isuka isuka ndemyeba mukakwa noyo wino mitumo musula munenu mukabali nenwe mukekachiwa nombaline mule kumana na bakalateko kaipunga kuchimbi koiwe tekanyeni banenwe twamyumvwa sana murefu aiko kupono kwa imwe mwaba pa most wanted mwaba pa most wanted imwe imwe twamyumvwa sana kusaki mwaba pa most wanted katula bantu mwalanda sana efyabupa pa maleaders twamilekelesha sana ba song twamoneka kwatilimbita twabamo fwe bafwile okuchita defend chipanyi obupuba fyakulandalande fishilingilile twamyumfwa mwalande fyabupa pali ba former president balungu mwalande fyabupa pa maleaders ba mu PF so kyalamoneka kwatilimbi ifwe tatulipo kwati ifwe fwe macommanders tatulipo fwe macommanders so lefo aiko kutoba lefo aiko kutoba bawiso atase musula wobe iwe ambe kulaberesha niwe nani iwe chatukemo bana mayo lero leka ntuke bawiso bawiso atase iwe atase niwe nani iwe kajeni loleberesha abantu njabapondi poli musati uli kwisa nokuba mukongo wobewe witukisha abana kashipafola pafo ndekweba atase iwe Prokatia to come to protika vono takia matamana ya noko ya machoni ya yesa matantani ya noko machanyo ya sema nyozi tarakia vono sina mina taka papa na mimi ya sema nyantekari watangira muna muna nyumba ya katona ya mwanana ya mwanda ya mkazi wao wafura pia ngo tena to ya noko bizuru sina mena wosanya kumta na kapara fura koda wa ku nyumba kwa kwa mfana wae wafura takia muiso tupedazo iso kambi ya matoki ya mbili ya family yako otakia msrakio foolish. I don't forget about those sana imwe yonse ture umfwa imwe bene nimwe bana nyumba wiso afwire ninchushi pamaliro tapali ofwashire pwe fili fyonse ero nombo aiso mumufola just because now kwataka WhatsApp iso ulepanga uleka fya abantu ulepanga abantu nani kane ulepanga abantu busy tapabe fyo wakwata wiso ashire fyenda sheka sheka enda sheka sheka enda sheka sheka afwire fene mpoto shamakati akwetu na matropico yarepuka yabiri one side uko tase iwe witukisha abana mayo pa media apa waumva fonde kweba yo isa tukumane mu Lusaka uli kwisa nje bokoli where are you atase iwe uberesha abo bene waberesha ine iwe jeniro niwe nani iwe. Amulefwaiko kuponokwa imwe. Kuponokwa ponozi, ponozi we ponozi. Tayakabe bwino. Ngalanda general inshi nalanda. Imwe mulefwaiko kuponokwa imwe. Imwe mulefwaiko kuponokwa. Ponozi. Ponozi. Atikoma kachema nempanga shikasalangana. Tekanyeni misulo shenu. Prokatia to come to protect for the take mata ya noko machonyo mtantani noko machanyo sero tarakia volo sina mina tega papa na mimi sero nateka watangira muna mu nyumba ya katona tyo ya manana ya mwanda ya mkazi wao ofre kia ngoro tena to ya noko bizro sero mimi musanyo kumita na kapara fura koda wa ku nyumba kwa mfana wae wafura takia mwiso do padazo iso kambi ya matoki ya mbili ya family yoko otakia msrakio foolish. I don't forget about those. Get out iwe twatinya banani iwe atase iwe atase iwe witukisha abana mayo fo ndekweba inensere naba nali kwatensere fo ndekweba iwe. Nga bwacha tule mfwe mwa wizoni nchushi na family yenu boze muri nchushi yonse tule mfwe mwa mulesa murapanga imwe bakabwa pa block echongo imwe banene atase tebu pubobo iwe anoko. Bajeni bana mwingoma imwe atase iwe ndi mu Lusaka kabiri amwini Lusaka isa tukumane mu town mumone nga walaya ulayo kwa bulama bolo chikala jenilo ulayo. So inapanaima nganyimwe oba mwalikosa mwise bonse na boss wenu. Ilu ndekulolela palevimo epo balatamba oluntu waumfwa we mwana wa mbushi epo balamona abantu ati kanshi ground tewakwangalirako epo balamona ngata wamoneke fe kwena wimoneke fo ndekwe I'm coming neshitina muntu jenilo ndekutumira na phone ero wishimia na phone I'm coming palevimo hapo mwachepa sana ba jenilo mwachepa jenilo na uchepa fyo kutalife kutalife muntu wandi chili muntu wakwangalirako muntu wandi wachepa nalikuwa tene mboteni ine jenilo yokutina iwe I'm coming efo ndekwe ndekutupira na phone wise ufike tumoneo bala umapaliwe naine ulolubuli bala lutamba abantu ndekwe baiwe bawiswe waumfwa niwe nani iwe isafo ndekwe bamukamini nkusange na uitenya umone nga walapusuka isa pale vimwe apo peni apo nalakulolela walitumpa nangu isa tukumanine mutauni apa peni pa Shoprite nkusange nangu apafinde kwapo pa roundabout njalilo tapala bo wingatinya iwe mana ni wingatinya. Mwandi chalo bagulisa apa tili busy titukana na nzere inseli tizive ati chalo palasi muzao kamwapeza ati Republic of chakuti chakuti baleshitisha tabangala leta mbe baleshita privatize sausage airport ali kwatechitikako mwelesa. Umuto wa PF untu waonaika uwale tungulu echipanyi cha PF na untu waonaika pali lero echipanyi cha PF kuti chalondoloka shaka chafai kwa abantu abamano kubabika pa bese pa ground noti fefi mfobosa mwali na fefi chalo mwaona ula elo wese mukufwaishwa buteko lile chalo chaonaika tekutumpoko tekutumpoko no mfwile mwaishiba chinshi ubuteko bwa PF bapokela icho mfwile kwishiba no mbukana kwati amano na fyonse lero mwishile bwa situation muntu wandi baraponoka mu opposition just wait baraponoka mu opposition umu abantu abengi ku opposition ku UPND bantu banga abafo bo mwaipa imo kulimo ba PF bantu banga bo mwaipa kulimo mwe makadi ya PF bantu banga abarufye myewo mu kipanyi chenu cha PF ichi echo tulefu okuti chibwele kipanyi cha PF imyewo mwalofye mwe bashetani imo mwaipa emyewo bakadde aba UPND balifwa abakashiba bashera balechula chinshi cho chinecho bantu benga bosi ya mwe mpowosa imo imo bonse mwe mali chakazi mwe tamufire no kuba ku front balungu baliteka fyalifula takwaba omuntu ingateka 4 term takwaba chalo nshina lo naika. Sampa nga tabepo fyapa. No fya kulalumbula PF ati rebranding, rebranding takwakabe. Ngo ukakupela rebranding leo ni nani chipuba? Eh? Ukakupela rebranding ashiteni rebranding efimpobosa fyeka fyeka fyo ni nani? No more, no more. You see? Eh? Ama leaders mwakwata na what careless talking kutumwa twabo tababiko tumwa patunanku. Ifintu balela ndefya isabaleterera na kuchalo. Ifyalengana kuti abena Zambia babasule. Bashetani mwe. Lero mwese mukwatia mano inde kutwewera maka. I'm coming. Bashetani. Nani ukamisumisha ati mulebwera imwe? Nani wingabwesha ifintu ifya bupu efe mwale chita imwe? Ifyo mwale gassing abantu nani wingabwesha imwe? Tabalamba nokuikata aba gassing. Bashetani imwe. Mwaliona ule chalo imwe. PF no kumfuika ni chino ni ba UPND. I think inga bali futa fye chilishi na batara bachifumyako first. Ichili china cha PF chafa kuchifumya kwa kuchifwailisha. Tupange PF ya mano, not PF ya fimpobo sefi. Bali na abantu abatumpa beka beka. Fya upuwa fya fya mwe bali pera ma contract. Okula kusharo no bukuruku kwa fya bupuba. Kwenda na mafisa ya bukuruku ba shetani mu baka poli mwe bamulira kwachena babaka poli mwe. Ba stupid ba makaka brakio, batara mateka masara from Tokyo. Ba stupid ba makaka. Fya bupuba. Yaza kututula wise nga uli mukali ambokwenda wise nga uli mukali wingaberesha iwe ai general nibana nobo wingaberesha abo bene general nokwe kwa iwe ai nibana nobo wingaberesha yo Ground wabanoko wabanoko pamatako mulesa mukulalanda pabantu ebote chimusunge nokusunga ebote chulishi si abupuba bakorwa imwe si abupuba mwe maprimitive mwe fimadanda etimwe bakonto mulimbambwa imwe mwabamano ngefi bata imwe mwabamano ngefi bata imwe ba stupid ba makaka from kuno ya chama pono chama pono chama si abupuba bana bambwa mwe bakorwa imwe si abupuba munyama fi lipono no chiyabwera na namwe abatumpe nimwe mwingaboshe chipani cha PF capitalism ile monekano kumoneka chite chicharo chise chibe bwino eko twinga mipera na space ati mube forefront ichipani cha PF ndekula ya muri chino charo cha Zambia ndekula ichipani cha PF ngachika bako ukasumina ngapaka wanero umorita para pa ballot paper kwa bula mausamba mukasumina uyimona kwati fituranda vena chama America tulechinsa amen twalianshika no kumone fya bakunta influence fyalianshikwa kale no more PF kuba na mali chaka zake komwikale imwe bene bafikamba mwe batumpire fipine ba UPND bakesa kutuka bakesa pusuka it's better o means ya kusesesha mwe ba PF mwalia chalipwa no more return tulefo omuntu wa mano sampa ese alete abantu abali clear lero mwe bantu mwe bakwata manwala mbate kwesha no kwinyoruka so kwisa kuli sampa tapali ukwinyana uruka so kwisa kuli sampa sampa lefo abantu abakuleta amana asuma not ifya bupubefyo bakorwa imwe ba stupid capitalism ilelangano kulanga imwe mwinga mwera ku kyalo kyalo kyazamya mwe mukese kirike emisebo ba HH nabaka misuminisha mukese kirike emisebo mulesumina mwalasumina mulesumina imwe bene mwe bakweteko nama ne muzare umfuika imwe mwaramba no kutandalirwa mailo bakutandalira mailo waruba bakutandalira efo chakula abanomu mwaramba okutandalirwa kali wikala mwande mweko mwaramba okutandalirwa kiranganda kiranganda namutumpa sana imwe ba PF kumireka mule ilandira imwe Bushanga baye bati ni freedom ya kuilandira kula esa bapa response wasamu kutuka nensere bakoroba makaka imwe nabashiringire nchi amapono cha mapono bushara UPN ngana babombe fituntu tetinta shere cha America icho chinga kukalipa kapoliwe Ilyo baleta 30,000 batisa tawamona yo kapoliwe kwega tibali bomba. Eh? Iwe makaka iwe koro wa mpiri iwe shetani iwe. Ilyo baisaleta free education. Abana bo beta bali kuli free education ine ole chensame. Baletere nani kane pasho withdraw ineyo. Abantu bo beta bapukenda na mano kulya wali yako we mbushi yakantwe. Cyose cyo mwana cha abantu bale bomba iwe. Ifintu tafyala nilo mutengo mu PF munyomo ba shetani takwale mufye kulanda abantu mpaka mwaima mwayambo kuchitana nika mwashiri mwalishanye fintu mu PF ba stopet ba makaka imu mwakwetyo mutwo aona ikole fyo control charo imu ba shetani imu ba stupid umwana anga takwete manu atukisha banyina na bawishi nimobene mwafima member fya PF nimobene mwaona na PF nimobene mwingalengo kutina PF techi cheri branding babule fimpobosa babule fimasire kwinye fya bakufo front kuti twetali branding fya bupwa mulefa mukasabika charo kumuliro imwe abena Zambia tabapukuta techi bamushira PF agende bakabugere mu buchushi chawama ubunge zina bule nino mutengo twabebo kuti wewe muteko baete chibombere ni pabunga bombere ni palisi efe tufuire okubomberapo noti ukubwesha ba PF PF yene mfekweba kibalungu bakufofurantira ngwintayo onsama ministers abakwavungu bese babimoneke pati kuna kirya muntu wandita kwa kabe no more pa ballot paper. Yaliba ni free. Iwe nga wanchita befyo taulefwaya kufijamika ine wine ne chama America ku court. Teti untalike no kuntalika kumfa vyati babita ku court uko first female no. Mwamulamana kwati kwangala ukupanga rebranding kwikatana bonse muli abaikatana, not uyaisa tuka enseli oku, uyaisa tuka nenseli oku, kupanga rebranding nentungulu shenu shafwe emitwe kwa chikotwishi takwa abantu fo bachita balitanga mwapona kwita abantu bonse pamo isenya patula nshanye isentu chitefi nomba no one bonse ni kwa ipex, bonse ni kwa ipex mukuchensa ameno bakorwe imuntu kupupa fyeka fyeka from nowhere ni chama pono, chama pono mafiere momundisha bakapolimu ichali mu chipani cha PF mu icho chinya mitwe shenta shamwene milimo nale bomba bakorwe imu ba stupid wafumo ko chama pono, chama pono, chama pono. Wembushiwe nalishwa kwa fyali walishwa kwa shiko mtoto we walishwa kwa shiko mtoto wa kwa chama tulenda pa chama pono fya kupwa mwana bakorwe imu ba stupid imu muwe patopa matako nyama. Bushe sentro ulelanda nanko tali ulelanda na. Awo papa gunase mwifuma ni mwebongo fwako ndume yandi apa mo mwashala konda miufako bwino mwifuma awe fiu eubalekelela babaiche nomba tebaiche pali fyo mwaiche umo bacha ma America ini nabanchilako emyaka uyu kapungwe awe chimwe chine fya mayezi nabaiche bandi kapechino ama nonsense tafwaya nomba kapechino achitanga abafumya fiu ababwesha jeno naye na bale mufumya ndumesha Yesu abwera nawo alisoba bwino bwino nomba kaili nawo omutima ula kalipo wakwe bati baletuka entungurushi nomba bera tukishanya nachomfa bakapongwe balanda tawe tatulevo kutukisha abana mayo, but still nabakonkanyapo kutukishanya omu kutukishanya nga naba bafumya bonse batatu bachama bachinje bati nde baberesha ine ndi wachibereshi cha mutintamputi mba naberesha omwamosu bambi mwamosu akwatana pakulala. Papa gunase mwifuma ndume yandiso akufitolokeni po ife fyaupuva sentuleisha ma politics pano bwino bwino mwashivukeni ashivuka shani mashina wandi. Chachine papa gunase ba politician bala munati yini imbwa kanji bomfya babomfya imbwa mwali mulapo politician ayabula kalulu nangu impombo awe impombo kaili kuti mwalya munani ombe imbwa esho babomfya tamubepele awe bala munati shini imbwa eshi shibusu kandi eshipishanye fifine abana babo bali ku International America of Chakuti School eko bati kapishali kwete discipline fiu abava blog daikaba nomba balatutuka pano balatutuka nomba ine ndolera fye wakundumbula ishina pali aba balumendo kaili uyumbi umunabo tuchili tulesotingana bashere babili akatile fye chakuti awe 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 eno olusensha akwata eno nshita ero noti ifi bayumfa ati inyefo tatutina mwalaisa atusanga kumusanga ni 2 minutes amafoni chilifye bagunase mwefuma papa bagelvin bamwaba mwefuma bamwaba wandi ndomfapo bwino tu voice note muletuma chino chikumwalileka nokulanda chino chikumwalileka nokulanda muleisa twaishako ndume yandi pano. Mwacho kapungwere ndamala naseka ndaseka ine ndi wakuitabwa ine wamva ine ndi wamubuluba na mubuluba mulata waingilamo mulya mukyalo kya buluba mulya mubuluba mukongo ng'olenda namumatuna mutalala ule mfano omwenso era lwalaba ulo mumana ula mumfati lwapula wabasonkulo ndololo. If you don't have history ya Chambeshi River, ila Chambeshi River ila yayingila mulwapula eira mutati lwapula iChambeshi River itwabako ifu twaima nayo Chambeshi yapanga lwapula lwapula yayapanga lwalaba lwalaba liva ilya nalyenda nayo sana mukongo ili wipusha bakubuluba mwampweto mulya nkulondolole history ila mwana wasala efwa lilya ilya mu 208 linshine nchili ndenda kulwapula kulya pala pali kabukatenda pakalembwe. If you know pamununga palya balepanga omuseo palya ama Chinese balepanga palya inshifo tulendera tamu wa mwana wasa mwana wasa naumvwira ati nafo linshi ndi kulwapula kulya muchiyenge Chiyenge province. Oh, Chienge district, not Chienge province. Mulya monse mulya twalyenda mulya. We muntu wandi shwene mbolela nde shwene mbo shafye. Twalilemonapo abakalamba indoshi mu mushi ndoshi yalepilibula amenso aya aka ka black aka kale kafisama pashala white chibutubutu cheka cheka bali kwisa baliya indoshi ile kuchita advice indoshi ati muno mu mushi mwali indoshi shalifwa noti ishwe nembo muletata kula ishwe nembo ni nembo shenu shintu shafwa shafye mwilatinya abantu ifo tatwesapota uyo Mr. Nani uyo General ngaleta insult abantu kumfunyamo General na untu antukapo enensele. To ine nakomene mboteni bapapa gunase teti muntinye imwe mwachepa sana imwe imwe kumi mfwila no luse imwe pantu kuna mituse mbindibi sana bapapa gunase imwe ground oh shida muntu wakwangala kwene ndi mwaushi ama na kwatene mboteni pamatako bapapa gunase ngande boko chimwa luse chimwa temwa imwe wanga muntala ngamle angala na ine chimwa luse chimwa temwa mwamfu kuchimwa luse chimwa temwa ngamle angala na ine care nafa tata ishitata ni rushu murushu wa mboa rungire mwana kokola shida muntu wakwangala kwenye chimwalusa chomwatimwanga muli angala na inika careful Government indalama eshine baikata 19 million, so government yarachitapo enshi pali 19 million balaikata evi, because if you convert it into kwacha, that money is 190 million kwacha, eh? Is it 190, 190 billion kwacha? But mwala mwone fyala chitikata pali. If that money can put in the Zambian circulation, kani bakabwalala, they can't even nani say uko bafumishe indalama bafikala kuma kuma people still more, yeah, bakwata fish bantu fima selfish people. This government will never take responsibility. Teti basumine, teti tabasumine. Ababufita basuminaka. Tamwaishwe mwepyo. Are you learning that today? Muntu ngati ni waboza zafuchita create another lie to cover the other lie. Somebody else apostira dala zija ndrama za Bashir paja. Ine navakanira because ndrama za Bashir zioneka zili different. Na muntu enzo ozipenda ali different kuli baja bamene bapenda badiki baja. Aba bantu sibangavomere imwe na imwe. Mvererani chabe ba DC bakamba ndiye institution yamene tingamvereko. Aba makada uli base bamvera. Uko bachita nonishusha ati that is nati iwe. Ichita listen ku press conference uko. Not that all this is happening in what in what. Twali kwataba blue ababomba ku airport. Ninshi balelanda. Iwe DK kutibena bali desperate apa. We just want your people to open mukamwa babakambe. Not vijamene mmaye akamba bakakamba kang'ono bantu ati magrafu mwambo yanka yanka apa bayanke tifuna bayanke apa bantu banakamba turutoshi kuchechi uko munauka chani chani so tifuna bakambe ndeke zibiri pa airport inango ya mulamu bawa. Nanga president amayanka chiyanke yanke anga yanke 2 times in a year. Wait for the right time for him to answer. That's why alikwata abantu abakumwasukira. Take his part of the government. Sure, sure. Mabomba shani. Uyo Max uyaimya visaka vasandi mukafywe river uko. Atenze kujimu na bayo PND. Ngatafu na kuyamba jimu akaone bamwali teta kuji. Bamwali teta mukafiwe muji. Bali na equipment kunyumba. Notala zina mati noto achiba na UPND senior official achiladandaula. At least babungu benzoendesa ndege ya Mzambia. Ime munakana kuendesa ndege ai. Teti kambe so let me put it clearly to you. Imwe muchita haya mandege mailo na mailo. Mailo na mailo ni mandege. Munabwera kuno ku Livingstone kwenze ndege ina ngani yakutaki kani yakuticha. I think that was a prelude to whatever. Apa ndege zibiri inango yabwera tiyafa ili na mechanical fault tilandingeko pano. Mwankala inango yabwera tilibe fuel. Imwe mukati yangana ife bantu bazambe ndisebo shishita. Iwo ganza ndisebo pusa. How stupid do you think we are? We are not. not. Iwe DK, stop defending this. Ngati ndiwe winango, yenda ugwade ati please, ichi chintu chachitika chikulu, so chisakumyemo va president. Thank you. By UPND, the fear of the unknown will take you nowhere. Maybe even the rally was supposed to be a flop, but chifukwa mwe muli na mantha, ndiye polesa rally. Manje mwachitana agitate na amene sipenzofuna kubwerako next time bazabwera, Vintu vinangu ane muchita ivi mukaziganiza kusogolo. Ngati ndimwe ma politician bazoona ba UPND, achembe mwabaleka ba PF baende ku stadium kuti atione ngati ingazuke, Chanyanya, when the Bembas were fighting kumwamba kuja, so venangu vaja vamene venzi vansomba kumwarwapula vaja, they came and settled kuchanyanya. So when you go to Kafue in Chanyanya, you speak even Tonga. People think that Kafue ni kwa maningo balenji. You find that kuchanyanya swamvera nomvera. Why? Because they speak deep Bemba. Vaja vanachoka venzogwira nsomba kumarwapula, ndiye vanabwera vachita settle kuchanyanya, vabala vana manje. That's why kuja kuli babemba maningi, ndiye kuja kwanonzoona tingana enda ene kuja, ndiye aja mamob yenzochoka ja, ndiye kunkhala kuli vantu maningi, ndiye area ina vantu maningi, aona. Then futi mukaenda ku down uku kuluku amene ibwera ichokera Kafue, oza Kafue na Chani House, i community house ili mu Chani, mu Kafue constituency, part of it. Ponse apa pa G-Greens, apa pa Chilenje, apa ni Kafue constituency. Kwenda konsoko ibwera ipita ma kuja kuli chija Chisinoma cement plant. Mukabwera mwaenda manje kuma magoba kuja ku Chongwe, kuja ku down kuja mwaenda uku mungati muli kuchongwe, ni Kafue. Ndiye kwanoza peza manje vantu swakamba Chinyanja, swakamba Chibemba, swakamba chani, vakamba Chizungu na Chigoba chacha ku Zimbabwe. So it's a very very big constituency. Ndiye manje kwamene amba kubwera wakambubwa kumwamba kuchoka kwamene kuja, ndiye kwamene mubwera manje ku what is called Lower Zambezi. Umvesesa? People think Lower Zambezi ili kuma Northwestern Province. Lower Zambezi is actually in Kafue constituency. After Chiyawa, wabwera manje kuma Chiyawa. So Kafue wazaipeza ati kuli mfumu Chiyawa, chieftainess Chiyawa, futi kuli mfumu chieftainess Mokamambo. Ma headmen wake walimu wamenemo. Nchikulu mwana, chintu chosovedesa nchikulu. Imagine ongerera kuchongo, wenda wachokera wapita ku Lower Zambezi, wachokera ku Chirundu, wabwera mukafue mwamene muja waenda chajuba, so mungani mazabuka mazabuka kaenda kuchanyanya kwamene kuja wamboona tu koni kumazabuka. Ero chikuleta monso mu minzi minzi kumachilanga uko. Nala kwa chilimbindi muntu wakwangala kweini cheshibo muntu alelanda nango jalilo mukamwebeko nalaipa ensoka kuminwa ine mukamuletera amavideos alati ground abashali insoka okuyikata okuyitaula kuminwe natina jeniro notina nenyunga challenge nensoka okuyichenaula ukulwa nensoka eyikulu ine tamwale mwana fye aletika mu campaign ero aletinya ine bajeniro balangala sana ndiye mupano ujeniro mwala mwana nokumona fye alachitika. Nithinke nali bagudo fye alesa pamita pamwana alisekeramo ine alelande fye abupuba ndiye iponwe na fye ero nga tamoneka nishichipuba sana. Awe general nani uyu ground, ground kuti akukutusha pabushi ati nde iponwena nde mtalatinyane nalele pula isoka. Awo mwalichusha abantu zona kuvuga 04 mukuvote ulevotera akaba ovuka zona bale bafire moneka nokumoneka mwalepanika abantu. Guys, mwamuvotera unto tabalebomba tabalebomba tapanofu balebomba nefintu fyalikwererako because nga twanga tusipasa kuilahira ti ilya petro teyabwerapo beka bepango bati alabwesha one month, yabwesha 3 months ya petro teyabwerapo. Petro aisangire zitipashinga pali ishinga ila petro kati pa 12 kati so 12 so somewhere there so 12 shani po yali petro 12 to 13 so time bafuna pa ba Edgar mwamfaka ashire kwereka petro n'abene amaputi aba baikwereka petro. Ba after aikweleka ya sana pa mulu elyo amba ukufunyako umwina chata reduce petrol kwisoko kutibila mano ko pano babweshiyako tapaba even nango single day tapaba pabona bakutata nga balunda babwesha abena twabwesha pincho babwesha mule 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 sarapuka bai. Ya abo bakabuswe baume sana, bakabuswe ba mines minister abakuleka fye ukufuma pali Yesu. Yesu ewakwanishe fye okupanga amenshi ukuyapanga wine. Lelo bakabuswe nabo nabasangusha gold ukuipanga kopa, basankanyemo na tumbi abena tizinki tini shani bakabuswe balefwaya kwafe nokubalemba book, World Book of Record, Guinness, pantu ilya miracle ili takwaba iki ni Yesu fye uwingaipanga. God, ulubwa lwa God pilibula bakamba God ukuipilibula ukuipanga muri kopa. Aine kopa ali kopa pantu kopa taenda nendeke awo. God yengenda nendeke, God tetende pa traki, ichenda pali traki ni kopa. Bakabuso muri baume, bakabuso bakuleka fi 2026 olo mukalondolola bwino mwapangile shani olo mukesa tulondolo ila magic para kuchita shani pakubula God ukuipanga kopa kuchita shani. Aine nde umfano oluse kuli aba ministers ba mu New Dawn aba aba minister ba mu Dunyonyi aba ala ukabo okulire enkondo kalanda after 2026 bantu obuteko tabulepitirira awo 2026 ni chapwa so obuteko nga bwachinja ero bakala umfwisha oluse abakala umfwisha oluse bali ino nshitafwe bantu balinga twalanda ile mwakwata teti batumfwe nokutumfwa tetukweta amano batulenunka fye nokununka ba 2026 ero bakala umfwisha oluse pantu yena nga bwafumale mupawa ubuteko nga bwafumale mupawa ero takulifya kwewa jawe bakateka tawale umfwa bwino bafirwe okuba mu stand over power ku heroes kuya ababwekeshamu okubawera fyafine bawerere fyafine fyerungu twamuwerere fi nabena kuya mukubawera ero nombanga twapwisha okubawera fyapilibuka nomu kukalaba fyatiwe londolola chinshi wanwesesha abaana kachasu papita wanu de iwe londolola wachitireshani pakupilibula God ukuipanga kopa wachitireshani ero nomba nkalaseka ine nkalaseka kwati ni waimi mukaluseko kakwa waimi kalya ati Pilot alaba shani innocent mwe bantu nishaye nalefu okulya kuti bakwe batikulula efintu ofota wishibe walisha endeke isitima ati lyambepo kumbula washibuka shani Karikwe. Cleaning real quick. Checking your kitchen. Tuwalishe efintu efota wishibe emwadi pilot mwe bantu mazambians nomba mazambians takuli kulya mulechafika mwabeula mwatupelako mwali abena nkumbula mwamunevo chaba bengi balimo muli ibini tapano wakulanda ati yali innocent awo bantu bonse balefu okulya muntu wandi tibakwe batikulula ekintu wakulula ekifota wishibe imwe no one is innocent in here. Emilandu chakulepanga kuwe muntu nochiwe muntu ulepanga government emilandu chabawo meshi foyaba emilandu chitumeshi nochachi defilement nangwa chawe walikata engoko nangwa walikata nani yawe ni nani ukwebera ati tulisekana kutulisha foto itwa chiposta pofi abantu balelanda ba UPND ni ba PF uyo muntu alisangwa na bonse aba UPND na ba PF kafoto ako kakaleta pati ulandira tikanyo. Ni nani ukwebela ati tuleseka nangu tuli shani? Foto iyi twacipostapo fye. Abantu balelanda ati ni ba UPND ni ba PF. Uyo muntu alisangwa muno na bonse aba UPND na ba PF. Kafoto ako kakale tapali ulandile ati kanyo. Ninjishiba bakandile baleumfwa insala balefwaya ukulya indalama but uyo muntu teimwe mwalecita scandalize ba president aba pene ati no bali connected bali shani? Uyo muntu asangwa na ba PF so apa kula posta tumo pictures opo asangwa na ba PF tawaishiba. Nomba kaili ulabikapo ubukali pa kulondolola. Aaron nandondolwela fye bwino bwino. Owe, nali innocent. Limbi abombele ba boss. Nomba, issue, shishibe epabelele problem. Bantu meshesu bapanga initiative. Basumeko impiya, mwakwata problem. Muzambe kwatili, mwalikwata spirit of poverty. Oh, ifyalondola Aaron nachita understand. Ifyo mwele fya tension. Chapwa. Mukaba na Owen. Owen ndingatadza kwa bwana. Ngako na challenge ne kuno kulunda zimwe as a family. Challenge bwanji. Ya yaunga kudula so nizopemba kapena mukapezeka na namba ya president. Muliko na challenge kulunda nzunga wa dola. Unga wadula so So mfuna kwa namba ya president. Ya president. Okay, so nice kuna tili namba ya president. So nanga okay ya bamene baliko pafupi na ma president. Ni limbe namba yao. Oh, even okay bela bachani si ba bakuno ba MP bakuno maybe. Nilibe. Ya so mukathandize bwanja ze nani? Unfortunately, kuna pamatumia ni ku MTN, not ku president. Yeah, MTN guy, I know that you mangalako na ma numbers. Ah, we sema nkana ma numbers ya president night. Yeah, but oh, okay. Tuko na vinangu. Yeah, vamene hivi. Tuko mpaka petembera mbange msare bwana. Nga tauleumfwa bwino obutekofu bulebomba unwe dumu ufwe nangu ufume mu Zambia takukwete ntchito nga tauleumfwa bwino obutekofu bulebomba ufwe unwe dumu kabwalala teili kula complain fyo mu media ba idiot iwe nga ulemona kwati ubuteko tabulebomba nwa dumu nangu ufume mu Zambia kabye ku Congo akabwalala imwe. Bakoserere ku muntu umo abashala abayo bazi muri fo Zambian umo ninshi bene tabare basechera ninshi tabare basechera bantu bambi bali connected somewhere ombo omuntu uli whistleblower abati ocean pante pante tulemunokofileya Namwishiba shishile cho mulera ndapo wa mulamu iliyashi ile mitwalo kwa kwine muleshi uda Nimyebaki silwambate wakwangalirako namakebi zulu Silwamba tewakwangalirako namakebi zulu ile yashilile mitwalo kwa kwine muleshi uda wabele muleshi uda ebo balefo okusokolola silwamba namakebi zulu teyafuna aba bantu babiri. Uli alife bwino n'omuntu uleletako dola mu Zambia abapo bwino okukira olefumya dola mu Zambia uleleta dola mu Zambia abapo bwino aze chama America ulya muntu mwaume alifye bwino okukira omuntu uletwala dola ku fyalo nombo aleta dola mu Zambia alifye bwino niwekifye kila umwe alikwata emirimu yakwe pachalo pano alikwata business alikwata eyabomba iyo abomba iyo bamwishibilamo ni dola ya mu Zambia ni programu programu ekifyo mufimbira wabakofe ni programu Awe nishamvua chido millionaire ata alifika vipalapa afika Dangote aisha straight fye. Fyabufi takwaba. Takwaba taku nga twamba ukukonkesha straight. Ah. Isha straight shisa muli inheritance nga walipyana, but namulya mukupyana mwamona kwati Donald Trump apyene fye ndalama ishisuma, but abikamo na filya fya makasino, fya tax evasion, vinshi vinshi, ukwiba kwaba apengi. Isha straight shalibako ishinono kano filya fine shaba queen, kwati shaba Queen Elizabeth, shilye shaba Prince Charles. Kaili banyina na bena baibile ku Africa, bashikulu babo baibile ku Africa, ilyo bashila ati inheritance mama. So ifintu ifi kwalibo efyo fyenda fye so. Iwe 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 fearless, iwe makandi obe waba makutu fearless, filya wachite fya bupuba. Oo, muna kwati nalikwata sana amano fearless, nga naseka na iwe ulechite fya bupole bule fima post fyandi ulya mukuchita edit, so wamba okulatuma wanya umona kwati ndi muntu sana, umona kwati nalichinjai nangu umona kwati ndi munobe. Wandaba wandaba, ukabwekeshepo ukabwekeshepo fearless, ndekweba wachitafe na bwino okumonekera, ukabwekeshepo mushindo obe waba makutu makandi obe. Oh, ine wanjeba okutumpa lero, wanjeba embwa soko soko, wanjeba embwa lero, ine wanjeba embwa ulelanda mufola muli ati utotubwa tubili, utubwa tubili ni banani uleba lero iso olumbe bashimwambaira dio twalino bekuli basampa soko. Iwe fata tukwete nchito na lekuchita advise kukwisula omutwe soko afwire wafuma mu mabroko wamfwa ero futi ulebika mu chama chama takulufyanyapo soko chama wachuletendeka chama Epwale ale umfa chama. Epwale ulekulufya Soko mwalishi baine ati nine good politician sana. Ai. Soko ndiye ipusha peta. Ndiye ipusha ati soko walishiba kuti nebo ne good politician walekelesha ko mechiro chalo cha Zambia. Nomba ine chondera ndapo chakwe bati basoko mwalikwata omulandu uyo mulandu ebo nebo chama kuno ni kurusaka kuno kurusaka iringiri ne kuno kurusaka abakaya na abeni abeni ebo mfwe fingi ukuchira abakaya. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.